léana seochar leis orm leis na Crogall seo, mar gúnachn an leir seo faoi Crogaillín a léamh. Seo hé, an sin, idir cátá siú leige. An sin. Sure, look, tacaíocht, léamh Scéal agus tuigh mí cátá ag tórlúntan seo. Tacaíocht. Crogaillín, le Liam Prút agus Róisín Curé. Wó, fechar, Crogaillín. Neidir ní sin mamí Crogall an sin fech ní eachtarach a súl. Wó, agus í go dain a stigs an oríis. An cúm a dailsigh, Liam Prút a scríb agus Róisín Curé a bháisigh. Dairi Crogaillín. Chuir sin tuisce ar siúl agus thosaigh sé ag ní a chud fiacla. Feach. Sé an tuisce sill amachchas an blá. As inis, fe. Táwas fiacal chuir ar scúb fiacal. Ní mála mé seo ar sa Crogaillín. Nu bhí mé beg bhíoch an gnód Déanta agam faoin am seo. Ba bhil am éirí as an obair chrúa seo. É glanna caic bhfuil. An a chud fiacla aige le glanna, é? Wad níos móna mar tá agin, é? Ba bhil am graim fiacla a bheith agam ar rud éigen. Bád beg aimime béidir. Os fech an fear agus ag dul ar a bhád síos. nó buchalín san isce. Si gairí danseirech nach chfuil. Bhí mháthair Crogaillín san isce agus ag fearre ar. Ní geartíd a bhuachal a siise, agus ní gach éon cheann acu. Tá níos mó fiacla agat inis ná mar a bhí agat nuair a bhí tú i do Crogall beag. Feach níor a cúpla fiacla ag an sin feach, inis a bhád níos mó. Tá ar sa Crogaillín, nuair a bhí mé beag ní rah ach 10 cín díacla agam. Ba bhlam a bheith beag a ríis. An sin ní bheith orm ach le mo chud fiacla a ní. Ar sa bháthair. Is gád fós na fiacla go léir i do bhéal a ní. San ceart aici. Na cuimhin leat na caréad mhóra dhearga a bhíoch á gogant agat leis na fiacla sin ar sa bháthair. Le dozéin caréad a bhíoch agat don duine ar gach lá nuair a bhí tú i do Crogall beag. Is cuimhin go maith ar sa Crogaillín, ba bhlam le dozéin caréad inis tá ocras orm. Le dozéin sin sé caréad feach a héin, a dó, a trí, a ceathair, a cúig agus an sé ceann híos an sin feach. Le dozéin caréad ar sa bháthair. Níor leor duit le dozéin caréad níos mó, tharla gur Crogall mór inis thu. Tá 20 fiacal inis agat, feach dozéin caréad ag teastáil uite a haisce. Feach. Is tá mamí Crogall tar éis dul isteach sa bhóris agus iad a fiocha feach. Nada cí bheith Paula tá ann a héin, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, ní, a 10, a héinteag, dóiag. Biniad. Ba bhráil am dozéin caréad ar sa Crogaillín. Ba bhráil am lán ma bhéal do rud éigen. Feachs mamí á chahabh sús san éir. Agus nach chuil Crogaillín an láide go féile léimtis mach as an isce le teachtarthú feach a héin, an dara cheann, an tríú cheann, an ceathrú cheann, an cúigú cheann, an séú cheann, seachtú ceann, an tochtú ceann, an níú ceann, an 10 ceann, 10 ceann déag,
cheann de. Wow! Ní gabhí ocras móra nach rá. Tá gach fiacla I bhéal nite inis agam sa Crogaillín. Má an Crogall sa bháthair. Chur an scúbín sin arás sa náid na bhór tú nar a bheith tú ré. Léamh isteach in acalum san isce sa mháthair Crogaillín. Agus dheomhaigh graim don bhricfeasta. Tá sé thar am na fiacla bratha gleanna sin a chur I mbun ibre. Léamh Crogaillín san isce agus splash! Agus sin íon fearr Mammy Crogaillín agus Crogaillín. Dá snámh síosan fech. Gus an búchail gorm ag brathnú orthú. So. Sin é. Súil an gur haithint sé sin libh agus be mé ráis go luath. Donach an seo. Slán.